tabang legal kita ngunya na paghahapon, issue na naman sa kulang sa buot sa sustento. Sustento. Uy. Alagad antas kayan partner, update muna kita duman partner sa issue man sa sustento na ipinagrani digdi sa tuya partner. Arin duman. Itong kay Joanne, naalala mo partner, so pick up dyan sa Sarong Appliance Center. Nagsakay sa Sarong Taxikel. Na ang urulay kada Domingo, mako adigde. O kumusta? Okay yan partner, naiiling mo yan partner, nakatulong Domingo ng partner na pinagkiklaim. nagkukumply. Yes, Gusto pinagkiklaim ni sabihin. Miss Joanne kan Barangay San Roque itong sustento partner para sa iyang aki. Ay, bilib ako. Yan partner. Nagkukumply talaga si Brad. Correct. So, hinapit yan sa appliance center, nagdiretso sa motel sa Albay. Yan. Ayan. Tapos nagkaigwa partner nin Aki. Ngunyan, hagad an padagos na sustento partner sa naging bunga. Na nagkaigwa nga ni issue na parang akin, parang hindi. Yan. So yan partner. So nakatulong Domingo Pero na partner. mabuhay ka Brad. Ano Yan. nga iso pangaran ni Brad? Si... So, taxikel. Correct. Pero, mabuhay ka, Brad. Bilib ako sa imo. Bilib ako sa imo. Kung yan ang pinagsabi partner, sabi niya baga, igwa siya ning kamatayan, pero gigibuo niya ang kabos para sa iyang aki. Nag-comply. Sige. Alright, mga ka-action, ngunya naman partner, dahil tabang legal kita ngunyan. Sustento na naman. Urulay, sustento na naman. Makakaibantang ngunyan partner, ang nagre-reklamo si Nanay Cristina Ranggasaho partner. Ranggasaho. Asinan sa iyang pinagrereklamo ang sa iyang dating agom na si Alberto Ranggasaho. Maray na pagkahapon tabi Ate Cristina. Marinapon man ma'am Rems. Ano mo sa mga ranggasa sa TV? Ranggasaho ini Kaya partner. sinong may kasumpo? Ayan. Ito palang partner na si tatay, si Jose Ramir Bihar. Ayan, Tama. mabuhay ka, Padi. Padi, ngunyan, idol ka na ngunyan ni Mr. Siram. Bilib ako. Okay, hindi kita, taga Barangay Tarte Pigkali. Pigkali. Pigkali ka, Kaway-kaway sa mga taga-barangay Pigkali dyan. Manay Cristina, masiram na hapon sa imo. Pirang taong ka na kunyan? 46 po. Piranaki mo? 7 po, pero 4 po ang minor ko. Sa 7 na yan, saro yan ang sarong ama. Opo. Saro Si ng ang ama, sa 7. makituro daw tabi ang ama. Ayan o. Ayan. Anong pangalan? Ranggasaho. Dahil sa first name. So, Ano ko na midbid? Dahil mo na midbig, grabe ka man. Impus kray kaniguan man na nakapito ka mo. Ngunyan lingaw mo ng pangaran. Alo yun na. Kay itong pigigibo sa mga akibiyo kang napapamudang, nababanggit mo ang pangaran. Yeah! Pirang taon man ka muna nag-ibahan ni Mr. Alberto? Mga Dahil mo na nasa sa award. Mga 10 taon. Ano yan? Abo mo talaga tandaan or talagang... So, pirang taonan mo to 27 na. 27 ang bunso, 8 years old. 8 years old. So, ngunyan, bako na kamo. Nagkabulagan kamo. Kaso arin pa. Kan 3 months pa lang yung bunso ko. So, 8 years old na ngunyan, mga 7 years ago. Kan nagkabulagan kamo. Ano ang dahilan kan sa indong pagkabulagan? Guwapo. Guwapo. Tapos? Left and right ang pambabae. Left and right. So gustong sabihin may mga third party, fourth Yes. party, Fifth party, up to this, up to nagabot na the- sa puntong party. Yeah. Sabi ni ate, yeah. Pero saan ka mo dati nagkamid-bidang kay ni Alberto? Yan lang sa barangay Tabi. Sa Pigkali. Sampit gali. Mahamis man so pagkakaminuutan nindo kay ito. Siyempre. Perti man so. Ta primero. Perti man so mga pauro I love you nindo. Pero may natabi sa Diyos. Ano nga po nindo ni Mr. Alberto? Pangaran lang. Dahil kay itong panahon. Pangaran man lang. Pangaran talaga. Ambit. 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 Ano man ang apod niya sa imo? Tinay. Dahil ka napigkikilig gunyan manay. Dahil na. Ambet Tinay forever. Madadagdagan na naman ang pangaran na maitatala digdi sa listahan. May pangaran Alberto. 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 Okay. Ambit. Ano? Oo. Ambit. So nanay Tinay, nata iyaong katabi digdi o Sige. ano an sa tuyang pinaka rason kung nata nagrereklamo kamo? Nakulangan naman po ako kan sustento. Dati po paano? Alam ko na, si Ambit, anong trabaho kay na? Driver, trucking driver. So tubod ka na, basta driver. Sweet lover. Ayun! Ibig sabihin, naging sweet man talaga siya sa imo. Maski sa iba. Maski sa iba, pero may Basta cameraman. Babaero man. Ay, mga partner, arrogant ka sabi eh. ko, ibig sabihin, naging sweet man siya sa imo. Sabi niya, maski pa sa iba. Ano? Sweet lover Grabe, talaga. no? Okay, so ano nakukulang ang sustento? Paano nagkukulang? 4,000 lang po pigtataon niya. Maski since na nag-eskwela pa itong aki ko. Bulan-bulan? Oo.
4,000 Pare nga ni sa ka man ay may 7 aki. 4,000. Jesus, Ma'am Rem. May nagdidigdingani na maski piso, wara. Iyo po, kaso po. Naglangkaw siyempre, na. Oo, unyang baga, grabe Nagmahal na. sa asukal. Mahalo na ang Ang barakalon. pangkonsumo. Kaya to, po ako talaga nag-ano sa iya. Ang asinda, partner, Dako lang mamahal na. nagsustinto sa kuyang aki Oo. ko. Ngunyan, ano ang trabaho mo man tabi, Nanay Cristina? Sarong lang, Ma'am Rems, tabi. Ngunyan si Ambit hanggang ngunyan driver. Opo. Anong truck ang driver niya kayo? Truck, 10-wheeler, minsan trailer Pamanila. ang dara niya. Opo. Pamanila. Tinwheeler, trailer, talagang Pero matindi ngunyan man ini talaga si, ini sa si Sir. pagkakaaram mo ini si Ambit may iba na. Ogwa. May aki naman. Bistado duman. mo man. Pira naman ang aki duman. Saro. Bako mo man madihon so na iba na. Bako. Pero naiiling mo, okay ka mo, good terms ka mo, dae. Makuha mo na ko plastic, Ma'am Rems. So dae talaga ka mo So hanggang ngunyan day ka pa na day mo pa napapatawad si Ambit. Dahil, Mainit pampayo mo. talaga. Maski yung mga pangangay po kang aki ko, dahil niya man tawan Baka na. man manay may pagkamot ka pa manatan. Wala na tabi, Sir Takun Diyos. 7 taon na nakalipas kun medyo ko yung partner, napatawad mo na. Siguro kung maray. Ano yan, ang nyaw dyan sa daghan mo, dagit or Dagit. selos or Dagit grabe, Ma'am Rems, dahil pinabayaan niya pati mga aki ko. paano mo nasabing pinabayaan na may sustento nga ng 4,000? Iyo, Ma'am Rems, 4,000. Ika magastos, 7 aki mo kang panahon na nag-ali siya, 4,000. Kaya mo So, itong gusto sabihin, ano? 7 taon, puon ka 7 taon, pirmi sa ng 4,000. Opo. Dahil nagdadagdag. Dahil, minsan po pigabawasan niya pagkang inot na nag-agad kaya na So kung 7 nagadang taon kong partner, aki. nagpuni ni mga 2015. 24, mga 2014 ka mo nagkabulagan, 2015. 2013 na tayo yun. 2013. So kung 2013, pirmi lang 4,000. Oo. Dahil uminto. Dahil minsan niya, pigagadan siya kanaki ko, nag-graduation, nag-agad sa iya. Pagiro niya dahil kwarta, pero kung magpainom sa barangay mi, parang pista. Naluluha si Ayun, Nanay Kasubago. So medyo makulog ang buot mo manay, pag abot sa akin nindo, medyo kuripot siya. Yeah, talaga. Pero pag painom, Parang parang pista sa gobernador, muya. parang mayor, aron kayan. Iyo. Gaano ka dipisil, Nanay, na nagpigbuhay mo sa indong mga aki na sulo? Grabe talaga, Ma'am Rems. Maski ano man talaga, pigahanap buhay ko. Nailing niya man. Mas gabos man, pigi dahil ko. man daw manay na medyo dagit ka ta, pirmi mong nailing si Ambit sa dahil kasubago sir. niyang kaiba-iba. Wala naman ako kayan. Basta para sa mga aki ko. Pinabayaan mo naman siya, bala naman siya. Oo, kung di sana nagadan sa aki ko, di man ako sa iya magad sustinto. May nagana na ako. Oo, so breadwinner ko tabi, sir. So 27 anyos. 25 years old. So panduwa, ito talaga ang nakakatabang sa imo. Eh, 13,000 ng month kitong 50,000 So mo. nag-agrangay ka ngunyan dahil susaro mong aki na nagsusustento, wala na ngunyan. So ngunyan, dipisilo na ang buhay. Kaya naisipan mo na padagdagan kay Sir ining 4,000. Wala naman yan, Ma'am Rems, tabi sa kung nagtatao. Okay. Pero nailing mo na maray man ang pagkabuhay kay ni Sir sa iyang pangduwang Opo. ginakaibahan. Ni- Nakapatindog siyang arong sa diri niya. Maski nagduman ako sa barangay kan San Roque. Tikta naman ako kang kapitan duman na kung gusto ko mailing ang pagsadiri ko duman sa San Roque. O, Pag sa diri mo, Alam ko na, Oo, kasal ka mo siya kay ni nagbakal. Ambit? Iyo po. Kasal ka mo? Opo. pag sa diri mo, antara mo ni Kapitan. Opo. Tanata. Pwede nga Siyang yun, nagbakal. Di ibig sabihin conjugal property. Delikado partner, pwedeng makasuhan si Ambit. Yan eh. Pero bago ko pa kataramon si Ambit, tama-tama, yaon digdi sa atubangan mo ngunyan, An sa imong Christina. Ang dating dating mong kalab team. kalab team. Nangunyan may kalab team ng iba. Kauro I love you mo. Okay. Bago ko pasimbagon si Ambit, ano ang gusto mong sabihin, Manay Cristina? Itodo mo na ngunyan kay Ambit. Na eh. Anong idirekta Pag mo saya? ano, Idirekta mo saya? itaw niya so para sa mga Siya aki karon ko. mo, siya karon. Unya nung iagad ko sa imo, so para sa aki ko itaw mo. Di ako matugot na arog lang kaya ng sustento mo. Minsan ngunyan, dahil na akong pagkabuhay. Wala na sa akong nagtatabang. Kung dahil mo yan itakayang itaw ng pigaagad ko, ipapapriso ta ka mo. Antara mong kang aki kung iba, okay na magterios kami. Basta mailing man na nagtitios ka man sa laog ka mo, duwa. Maski ngunyan talaga gabing pagtios mi yung Sir Diyos. Oh, So Ambit, pag day pala na itao, ang desisyon mo, ipapreso mo. Okay. So digdi na kita kay Ambit. Sir, Ambit. maray na punta Maray sir. na hapon, sir. Nadawog mo tabi so mga binutasan at tataramon kan sa imo tabing dating Kalab team. nang unyan tabi dagiton sa imo huli kan bako ka da tabi responsabling ama sa indong mga aki. Apwera da kan laging lover boy ka na nang ibang Nang ibang bahay.
Dahil na nagdadagdag so 4,000 po pakan 2013 hanggang ngayon pirming 4,000. Pag may sa okasyon nating pa tatama. tabi, dipisilon ka hagadan. Oo, pero kung makapainom ka na sa barangay, Garo daw ka- mo pa ang ABC President Iyan. or Kapitan. Tabi, sir. Ano ang simbag mo, Ambit? Bako man po iyan. So pag pagpainom na utang man nga ni ito. So pati sa pagpainom mo tabi, inutangan Pinangutang mo. Oo. Pinangutang. Man sana nagkasiyahan man sana kami mga so dati aloy be ako ma'am diyan na bira minsan Pakira nila ka mikropono. bira ako tabi maguli. Pero di ka nang utang tabi, sir, para lang itaw tabi sa pamilya mo Sa na akin mo. nangangaipuan. Ano man po kaya ma'am ang ang sweldo ko lang bako man talaga. Kaya ito madam tracking talaga ako. Oo, ngunyan. Sa mo yan. Ngunyan ma'am service driver na naman ako. Ano lang, wala na kaming tracking kang sungunyan. Sa service driver na lang ako. So, ang hapot po ni Manay Cristina, natadaday nag-i-increase, pirmisa ng 4,000 po kan panahon. Naara mo man daang nagmahal na ang mga barakalon. Oo, ara mo man Iyo napituan sa po. imong aki. Iyo po, paano? Di man nga ni ako nag-increase ang sweldo ko. Paano Kira man man? ang sweldo mo sa sarong bulan. Nag-agad po ako kay certification ali sa kumpanya may kasulma. Kira man. Ayun po. Medyo. Digdig ka pala. Iyan po na so tinaw ko send ang pagkagadang kang aki. Misin kinash advance ko ang kay madam ta gadan nga ni so aki mi. Sinubli ko sindaki 30,000 para itabang ko nga ni Ano sa yan, aki. pigbabayadan mo pa hanggang ngunyan. Iyo po, duwang kaltas pa sa nangani po sa kuya. Pero man ang tigakaltas Dahil sa pirang sweldo mo, digdiday yung kinakalag na sweldo mo eh. Ini po. 350. Tapos 350. ini naman po, so yaon pa ako sa magkaibanan pa kami. May loan kami sa SSS na 8,000. Ngunya nag-appear na sa kumpanya mi. Sabi ni madam sa kuya, So, empleyado ka po kan... Dahil na daw pwede madam na dahil ko an uloga na sulon ko kang Driver siya panahon. Mega Oro Steel Marketing Corporation. So, initabing 350 per day. Puon pa ka Sabog tong naging ini? empleyado ka. Sagod ngunyan. Iyo talaga ini. Iyo man po, iyo ang 17 years. Okay. So, pirmi talagang 4,000 ang pig-remisa mo bulan-bulan. Iyo po. Dahil mo talaga pigdadagdagan. dahil ko naman po nadagdagdagan ta. Ngunyan nga ni, ako na namumroblemahon man ako ta. Paano ko giribuho na paano Pero naman ngunyan ako may kalab team kang iba. iyo po, Pira man ang aki mo duman. saro po, Saro, maliban dyan sa kalab team mong iyan, ngunyan dahil ka ng ibang bata. dahil man po. Dahil na talaga. Dahil man po, dahil man. So, uni na, balik ako sa imo Manay Cristina. Pigtatawang kag 4,000 bulan-bulan, pira ang gusto mo managa doon, kukuta na. Gibo niyang 8,000. Uy, ay dublado! Yes. Dublado. Dahil yan ang gusto ko. Garo di Mga daraplo. aki ko ang Garo ano, di daraplo si Tatay Mga aki Alberto. ko ang mga benepisyo bako ako. So, ibig mong sabihin, sa 7 mong aki, tig 1,000 sana, pwede na. Kada bulan. So, sa duman, Di pasilin na man pwedeng kung anong magtawad. miscellaneous. So, apat naman lang ang minor Alam ko ko. na. Dahil na pwedeng magtawad. Dahil nagaro. So, 8,000 talaga. Ayo po. Oh. Pag dahil, papreso ko na. Kuya Ambit, 8,000 ang gusto ni dati mong kalab team. Garuday ko kaya ma'am, tailing nga po ang ang 350. ko man. Kwenta daw pa Tapos 350 nagdididak times. sa kuya nga ni dyan ma'am, kunyan. Pirang daw ka naglalawag sa sarong bulan? 350 times? Basta ang Domingo sir, dahil pa dyan, Dahil kasabay. Ang Sabado kasabay. Pwede Oh, magtanong, Sir 26. Diyos. 26. Hintay pa po yan kan mga piga pa deliver duman sa inda. Kaya utikunon iyan. Maliban sa Eh pag-driver, yun, igwa pang nag-ahinti po yan kan mga tracking. Ahintikan? Mga tracking duman sa inda. Mga sa tracking dyan, kay madam. So, inimpigpiling mo sa muya, sir. So, daily mo sa So nene. daily lang ini. Pero igwa ka pa dang sideline. Okay. Wara po Wah. ma'am. Paano mo Wara po, nasabing ma'am. igwanay? Wara. Mga katracking niya na midbid ako. Tapos aram ko yung piga ano niya. Maski ka ito Sa pa nag-iba estimate kami mo, ma'am. iraman ang pigkikita niya pa sa pag-ahinti. Depende po sa pag-aabot kang truck na kumpirang truck ang nag-aabot. Iyo po ang ano niya. Di ko aram kumpira pigsisingil niya kada tracking. Sir, duman kita, sir, sa ano, para maano taman si nanay. Honest lang kita. Honest to goodness. Honest po. Pera po talaga ang nakukuha mo aside kan per day, igwa ka pa Pera ding dyan sa market. sarap mo dyan, ma'am. 26, Wara 26. po, ma'am. 9,800. Pag 9,800, pag hinagad ni Manay sa 8,000, May 1,800 na sana siya. 1,800 na sana. Aha. Yan iniso, regular. Regular na okay. nakukuha. Sa pag-ahinti, pira man ang pigkikita mo. Dahil man po kayo ito. Ito ma'am na sukang panahon na itong may ano-ano talaga. Tigtatawan ako kang inod ka ito, kang mga barkada kong mga tracking. Para man nga sa kunyan mo,
sa pagtao mo ngayon sa muyang pangarga, titawan man ako kay 500 pesos. Okay. Aha. O na ko niyan. Ang gusto ni dati mong kalab team, 8,000. Kung matawad ka pira, dahil mo kayang tawadan. Iyo, matawad man O, kayo sige, ako, sige. sabi. Sabi, anong Sir, hapon mo saya? Anong hapon mo saya? Saya ka magtawad. matawad man ako sa imo tinay ta. Ilingaman daw ang sitwasyon. Pag una mo kaya sa kuya, tamili aloy na ako sa trabaho ko. Ano ako, Hindi ka madakulaon ko ang nagkwakisambay sundo ko. kung dahil mo palang Ayan! kayang buhayon. Sus, Diyos Ay, ko. bako man sa Ano pag-aaral problema? ka. Magsarangatan na lang kitang kaso. Total, Ako, no? nagabubuhay naman ka mo naging masiram kayo na kan mga aki ko ultimo birthday di mo nga ni narumduman ultimo Pasko di mo nga ni pirang taon naman Birthday, sila kasi naging na ano. birthday man ay Mga sa imo. aki ko po. Sa imo. Nagaagad sa iyang mga aki ko dahil niya nga ni lamang Oh, pigtatawa. pirang man. taon ka naman daang naging Nag-graduation masiram. sa Ako. aki ko dahil nagtao lamang. Ako, madam, nag-ano man ako sa aki. Ngunyan, ang mga aki, abo ipagpailing sa iya na nag-ibijay Jollibee ko. Ay, Pigiba mo man. Sir, pambihira man lang yun. Pero kung gusto niya lang, Mas- maski yan siyempre, yung minor ko, kung gusto mo po, gusto niya nga ni magtaram. Ano, sir, paano? Pag Jollibee ko ang aki ko, abo ninda pagdarahon sa arong ang pigtatago sa iya ta. Inda daw kung hindi ko nga ni aram kung nata pigtatago kang mga aki ko, abo darahon duman sa ano okay, talaga okay. ninda. Tapos minsan, So, pira ang tawad mo kay Tinay. Taot sumil ang gusto niya. ano sir, baka Siya kaurunan mo. mga 6,000 siguro Dahil? ka anong ko. Abo ko. Pero bago ako mataw sa imo kang 6,000, tarapusong ko na yan ang mga utang ko ta. Dahil man Hindi yan na ako eh. Magkaso na matara. sana ako, sir. Total, dahil wa na man kung akong dahil ka na ebidensya makatao. na dumana siya nag-uli nagbanggit Kasuhan ka nga na. ni siya o na. Kasuhan ka na Papriso tayo, ka? sir. Papreso ko na lang. Total, Sir, Alat mo na pala. alat mo na. Alat ko na, partner. Kayo sisa lang ako. Medyo may pagkamaritis akong date. Ano pala nang naging dahilan Manoy Ambit na naghanap ka kiba? Day ko na kaya po ang kang ninda sa log kang arong ninda. Anong day mo na kaya? Mapagalon kaya sindang kaiba. Pakisamahan. Iyo po. Pirmi mapagal kang- na kita man sana nag-iibang duwa. Pirmi kang natatabuga? Iyo iritsa niya kaya ang bado ko kang inot na pag nasasala talaga ako grabe. Kumusta sa naging buhay mo na kaibahan mo si Nanay Cristina? O ta dati perti man ang I love you nito. Oo, nakapito nga ni partner. Iyo nga ni kabalik-balik. Ginurubalbalan mo nga ni. Sige mang iwal tapos Pirmi nakakabilog. Hilog, pagbabalik ko naman. Mabilog. Baka na naman. Baka naman. Tapos, Tapos po, yun lang. Yun na nga na ito. So, na dahil mo na dumana kinaya. ako nag-uli sa tugang ko. Nag-iwal nga ni kaming duwa. Kaming duwang, nagkaano kami sa kasuratan sa barangay. sa barangay. Mhm. Nagduman ako nag-uli sa... Nakakuha ka ng ngunyang ki iba. Itong nakaano ko na talaga ito. Nagbaranggayan na nga ni kami. Inuli na, inabuan ako ka ito. Pinabuang ka na ka to. Oo. Tapos, Nag-ano naman ako sa iya. Pero ni Manoy Ambit, ngunyang kampang mo si Tinay, day ka na lamang maski kapidasong pagkamuot na namamatian man lamang kay Tinay, na inaakan sa imong pitong agi. Day na po. ano ang pagkakaiba ni Tinay Wala buda na. duman sa presenting kaibahan mo ngunyan? Yan. Anong pagkakaiba? Arayo po. Anong klaseng harayo yan? Naiintindihan ako. Ito nakakaintindi, ini. Ano pirming bagong karigos? Siyempre, Pirming bagong tasambay. Bako man. Masuyo. Pagsambay, ano? Permino yung Baka yung man ay akong naluyahan baba. naman kay ito. Siyempre, Sir. pag driver bagali sa pag-drive, dapat, pag Diyos ko, busina sir. pa sa nakantrak, nakakarigos ka na. Aha. Papagalon, sir. Pakalaog pa Basta sa nasa paano, pinto, partner, dapat, Tinay, ready ka na. Ay, Yan sir. na. Anong Mas ako kakapi pa gamit nga mo sa kay iya ito? nagbuhay kaysa sa mga... Tinwiler. O, Tinay! Nasa Quintana! Dahil nagagin sa primera. Ika ang nagbuhay ka tukan panahon sa iya. Iyo, ma'am, na daya na trabaho, ako ang nagsuporta. Okay. Maski nga ni gamit relo, ako nakakabakal sa Oni iyo. naman Pero ay nga ni Tinay. nakabakal sa kuya. O nina, sisay mas magayon sa indo ka itong kalab team niya ngunyan. Maski po kumagayon siya, ako manggiraray. Ika ang magayon. Iyo, tapang mapapreso sa sisay mas inda. magayon sa indang doa. Ako, tako mapapreso sa indo. Ha? Para Si Sayan sa kuya. magayon? So kaya ba ko ang magayon ta? Kaya naman ako Total, sige na. Papreso ta na. So sabi mo, partner, sabi niya, mas mabuti to. Iniman, sige, dinescribe mo itong kaibahan mo, Dahil mas mabuot, magayon nga magayon. eh. Oo. Si Tinay, ano ini si Tinay? paano siya? Makiranig ka ang mikropono, sir. Ano siya?
Kunyan, so, mangimuto. Ay, Diyos! Mangimuton. Ano pa? Tapos, Tatama, pirme ako. tapos, sige niyang taram na, paano niya pa naman na, mga churro-chismis nga na eh. Marites, Totoo, kung totoo. tutuson. Okay, mga tugang at Chan, ang demand ni Manay Tinay kay Ambit, 8,000. Si Ambit Nagtatawad si nagtawad. Ambit kay 6,000. 6,000. Tadit man sa ngayang panama ko. Aha. Ang sabi ni Tinay, kung day ka man sana makataong 8,000, ipapapriso ta ka. Aramon tayan at Chan, mga tugang kasabayan sa tuyang abogado, nabisita ngunya na pagkahapon kung ano pwede ba talaga na i-demand ni Manay Tinay ang 8,000 sa piritan? Aya? Pwede bang Or tumawad si Manoy Ambit ng 6,000? Base man sa sayang kakayahan? Kakayan, kung day makatao si Ambit, pwede ba na ipapriso ni Manay Tinay si Ambit? Dahil sabi nga ni Manay Tinay, may mga ebidensya siya Aha. laban kay Ambit. Well, tada kita, habang kasubago nasa commercial kita partner, ang sabi ni Nanay Tigapot Cristina. ko si Manay Tinay, Manay, di ka lamang nahihirak kay Manoy Ambit. Pakira ni Oo. Dahil na sir, just bita, garo, kung subuhay ninda o tapos subuhay may arayoon man, kaya rakan mga aki ko. Nata man. Marayo ng buhay ninda. Paano mo nasabing marayang buhay? Nakabakal siya kaya arong natindugan niya, napundaran niya. Ilungon mo ang arong niya ngunyan, asin arayo man sa arong mi. Dahil niya nga ni kami nabakalang ki arong, kang kami nag-iibanan, nakitumaray ang trabaho niya. Anharong nindugo niyan, kumusta po kumpara Sa mama ko ito po, nakikistar ka mo? kanagadan si mama ko, tinaw na po sa mo. Kumusta man? Ang pagkaong kanaki niya ngunyan sa pagkaong kanaki mo. Arayo. Paano po? Dati, kang buhay na aki ko, nagapartar man, mama, ilungon mo to si papa, may darang kung anong mga masiram na pagkaon. Dahil lamang iagyan niya sana ang mga aki niya dyan sa paril, sa basketbulan So, ni. halos marunot ang puso mo pag sir, na... bako lamang sa karaw. Kasi Pwede po talaga. So narurunot ang puso mo na naiarog ka atong istorya kan mga aki mo. Na yan, nagadaan, ang tara mo ka na aki ko. Pag oras na nagurang si ama niya, ipapailing niya man kung ano Ibig talagang sabihin, so totoo. nagadan mong nindong aki, iyo nagtindog na parang ama. Opo. O Manoy Ambit, Hindi ko talaga maano ko na ngunyan wala ng aki ko. di mo lamang da na parungan. Ito kung hustisya para sa mga Iyo, naparangan ko sinda ka ito. nahain ang Ito. arong. Ito pag ano itong arong taduman. Sisi nagbakal ka ito. O bako magurang ko. Iyo, Pero sa ako duman. nagpa-trabaho man. Tatinaw nga ni sa tuya baga ka ito kang lula ta. Iyo. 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 Oh. Ngunyan, ang nangyari, tabi, kang pinatugdo ko ito, kang nyaong pa so ama ninda, na dahil pa sinda nag-aali, ta uminali naman nga ni so ama ninda, ta kinasuan man ninda, ta iyo man so, Parehas ka mo. problema. Parehas Oo, ang iyo. ito kanindo. Nag-chicks man si Papa mo? Yes. Ngunyan, bako sana yan, may mga, talaga, may mga man, may mga nakaaging, may mga kayong istorya sa muya. Pero to cut the story short, pinaarungan mo man mo. ko ta na sinda. May arong kami, Oo. may arong kami, tapos, sa pagkaon naman, mas marami sa pagkakaon ka na. so arong me, na pinaarong ko sa muyang dua, inali, sabi kang ama niya, gibuon may ining budiga, tadukot man sa duman sa arong na ito. Ini, aliyon ta ini yung arong nindo, ibakal mi na sa nakamuki sa dire nindong arong. Binakal man angad kami. Pero iso arong na ito, siyempre, pag-una ko sa muya naman talaga. Ngunyan, pig-ano nga ni sa kuya kang magurang ninda ka ito, lalo na sa ina niya, na bako mo nga ito sa kuya ito. Pigbabasi sa kuya ka ito, perme, pigsasala ako. Okay. Tapos tabi, Okay. sir, So, basta sa madaling sabi, pinagibuan mo mangkayarong talaga. Pag-abot sa pagkaon, na mas masiramda ang pagkaon kan bago bako mo. man yan tabi, yan totoo, tabi, sir. Para rehas lang. Paano man tabi ako, sir, ang sweldo ko, arog lang po kaya. Okay. So, digdi na kita partner sa bisita tang abogado mo niyan, ang sa tuyang mo'y simpatiko abogado, Attorney Butch, Counselor. Counselor Attorney Butch Lucila. Nadawog mo tabi, Iyo Attorney. po, good afternoon, Joshua, Ang tema tango Remy. niya na pagkahapon. Sustento, Attorney. Sustento, Ini iyo may po. 7 aki, pero may 4 na minor. Ang ama, si Manoy Ambit. Ang gusto ni Manay Tinay, may kalab team na ining bago. Anong pangarang ang bago mong kalab team? Merly po. O, si Merly. Tinay, Merly. So may bago na siya ngunyan, may Merly na siya ngunyan. Ang gusto ni Manay Tinay, dagdagan, natan nga po pa 2013, pirmisa ng 4,000 ang 4,000, sustento. kulang data, Ang gusto Attorney. niya, maging 8,000. Ang sabi man yung ambit na, kung ngayon kaya.
ang kaya ko lang ngayon nga 6,000. 6,000. Okay. Ang sabi ni Manaytinay, pag day mo nga makumpli na makataong 8,000, ipapapriso mi ka. Preso. Ang hapot, attorney, primerong hapot, pag-abot sa sustento. Babalikan ta, although may mga na-discuss na kita kayo. Pwede ba ang sapiritan na pag tuka ki amount or kantidad sa pag-agad? Siyempre, ang pag-agad kay sustento, depende yan sa pag-agadan. Okay. Isipin mo tabi, kung ang sweldo mo ay 8,000 lang, 9,800. 9,800 ang sweldo, di mo pwedeng agadon So, 8,000. 8,000, tadakulaon. Maray kung ang sweldo niya, 20,000, 30,000. Ang pikasabi ka ang batas dyan, in keeping with the financial capacity. Katong dapat magtao ki sustento. Kaya lang, tama, may 9,800 nagdedemand. Kaya lang, ang pagtugod ni Manaytinay, maliban kaya da sa 9,800, May mga iba pa yung sideline. bracket. Oo. May computeran pa sinda sa arong niya. May Bako man ito. So, igwa pang other source. Pero, may porsyento ka. Iyo na nga. Kaya dakulong kang other source. Kaya ito ga mo sa mga other source mo. Ano nga nitutuga kung... Jesus, Okay, balikan ko tracking sa driver attorney. ka, boy. Oh. Dahil ka magparaano. Oh. Taaram ko Boy. manalikaw kang bito Boy, ka mo. Tracking driver ka daa. Iyo po. Okay, tracking driver balik kita kay ako attorney. dati. Attorney, Ganyan po, ang eh, basihan mga ba kan pag-compute kan sustento, so legal lang or kasabayan So, mga regular. racket-racket na pigdududahan ni... So, regular Dapat income. intiro pong income. Intero. Intirong Intero. income. Ta, kung ano man ang So, kapasidad niya. apotun ta ka Manaytinay, 9,800, so regular. Monthly, monthly Sa sahod. ining mo, maliban sa 9,800, mga pira pa na didilin siya kayo bulan-bulan. Karakulo mo lang. Di ko po talaga Estimate maano. mo lang. Estimate mo. Tana, 8,000 nga na Minsan pigdiliman. nga, nagapay lang siya mga renibo duman sa mga kainuman niya. Estimate mo, maliban sa Siguro 9... mga sobra pang 10,000. Ang extra. Oo. Extra yan. Okay. Paano siya dahil magkaugang extra? Isos Nakabakal nga ni siya kay Maria arong na Joseph worth 70,000 lugar lang. Tapos napaarungan niya kay konkreto. Tapos sabihin niya ngunya na arog lang ka yan. Minsan, ang pagpalag mo dyan, bako man yan totoo. Pag-ibanan ta, 350 ng ano mo. Hanggang ngunyan din, Anong nag-i-increase ang sweldo mo. 350? 250? Diyos ko, Alberto. Ayan! Alberto! Dahil magparano, 250, taaram bako, ko man, 350. nag-iba lang kita. So, Okay. dahil ka nagtutubo, digditabi nanay sa filing niyang certification. talaga. So, Right ang talaga. duda attorney, mga 10,000 pa maliban dyan. Dahil bako naman iyan minimum eh. Bako man sa sweldo. Ini po. Salary. 350 per day. Oo. So, ang problema attorney, may duda si Manaytinay na maliban digdi, may extra pa yung mga 10,000 talaga, kada attorney. bulan. Dapat po, patunayan mo yan. Yeah. Talagang iraranin mo yan sa korte, dapat may ebidensya ka. Magsabi na talagang labi sa 350 per day ang pagkikita Opo, niya. ayo. Okay. Unan sunod na po attorney. Ang sabi ni Manaytinay, kung dai makakatao ki 8,000 si Ambit ang sa iyang dating kalabti, ipapapriso ko ngayon siya. Tas hindi palan, kasal. Kasal. Okay. So, Ngunyan, makaso si Nanay Tinay. tangon yan, si Ambit, aminado si Ambit na may Merly na siya ngunyan. Aha, na mas magayon, na Mas mas, magayon, mabuot. bakong ngimutan. Yan. Kay Tinay, na may aki na kamo ni Merly. Iyo po. Saro, Ay po. attorney, pwede ba yan na ipapriso? Ay, pwede po. Igwa ka pa tabi. Aray ko. Igwa ka tabi dyan ki liability, criminal liability. Inot na inot, inamin mo na ay nagtago ki kabit or mistress na nag-i-star na kamo sa ibang harong. O, May di man aki tiga- pa, may attorney. aki pa. Wala man na incident sa aki, pero nag-keep siya ki mistress, may kabit siya, nag-star sa So, sarong pwede harong. siyang kasuhan? Ang apod po dyan, concubinage. Concubinage. Iyo po. Ang sarap pang pwedeng ikaso ni nanay is violence against women and children na ang pigasabing failure to give financial support. Okay, attorney, sunod ko nga po. Kung pwede siyang kasuhan ini dahil igwa siyang mistress at sa kaso abuse, ano ang padusa ka, attorney? Para madangog ni Ambit. Ayun tabi. Sa kasong concubinage, sa partner. kasong Oo. concubinage sa pagkarumdum ko siguro hanggang 4 na taon ang 4 pagkakulong. years. 4 years. Sa violence against women and children, if I am not mistaken, baka mga 6 years man na. So, Mga 10, apat kulong plus. yan. Pwede tabihin, Pero attorney, sarong Pwede kaso sa bayo lang. niya. Sarong kaso sarong lang. kaso lang. Okay. Okay. So, nadaw mo tabi Nanay Ay, Tinay. pwede niya pagsabay ta ibang grounds. ibang grounds. Concubinage ta may 4 kabit. years So, plus saro, 6 years. Day nag-ano. So, Pero kung total of 10 mapadusahan, 10 years. Pwede, depende po yan sa... O manoy Ambit, paano yan? Tatamaan ka palanggang kaso kung medyo, kuwang ka, medyo talagang aminado ka man pati na may kalabtim kang ngunyan. Iyo po. Di anong... Pero attorney, may Di dugang ko ako man nga po. kaya, sir. Talaga, di ko man talaga. Mapapriso ka na sana.
Po, kung arog man sana ka ng sweldo ko, dahil naman ako matatanda. Ang mikropono po. Paano man sa kuya po ang ano ko? Opo. Paano man si Merly? Paano man ang buhay, may. Pero attorney, mayapot kasi ako, partner. Kasi nahiling tamaan na religiously nagtatao nin Oh, 4,000. 4,000 talaga. Ibig sabihin, so napag-ulayan in the previously sa barangay, nag-comply man si Tatay Alberto. Bako man po yan na napagurulayan mi sa barangay. Ano po napag-ulayan nindo? Kang siya na pinapod ko sa barangay, ang tinaram niya, ang inano niya, na, ang inagad ko sa iya palan Ma'am Rems, tabi, na siya mapakaong gabos kang aki ko, pag-eskwela, gabos, dahil siyang pakiaram sa kuya. Kaso kang nagaduman sa aki ko tapig, susubol ko talaga sa iya duman magkaon, pigtaram niya ng, dahil niya nakaya, o arog na lang kaini ang niya, pitatao niya, maagat ki pag-eskwela sa iya, dahil niya nadakaya. Kaya pigtawanan niya akong 4,000, inot nga ni, every 15 days, 2,000, kape po ako, ma'am. 2,000. Baka po, pwede kong makuha. Okay, Alam una ko na lang. na, sa'yo alay itong, nag-abutan ka mo sa punto na may 4,000 bulan-bulan. Sa nito o Dahil man po itong napagurulayan? napagurulayan na 4,000. Gusto sabihon, Iyo po, igwa kong Oh, kopya alam, sa si barangay nanay po. nagdatarang partner na dai, pero si tatay igwa. May kopya po ako sa alay ko barangay. ito? Sa Saan barangay Sa po. barangay. na may namatao kang 4,000. Iyo po, ang uroron may duman. So, hanggang sa kuyang makakaya pa nga ni. Isusuldo ko kang inot. Okay. Kunyang pasana. Uni naman ay... Igwa pa ako, dara ko para nawalas ko lang sa motor. Okay, uni na ngunyan. Sige, atyan tabi tatay, ilingon mo iyan. Sige po. Gusto man magtao ni Manoy Ambit, pero hanggang 6,000 sa nang kaya niya man. At least may dugang. At least may dugang man. Mato siya, Ma'am Rems, tapos alatong kung matapos ang 30,000 na loan niya, ano naman ang mangyayari sa mga aki ko? Aram kung pirapigabalong po kan mga aki ko ngunyan pagpasiring sa sa Pag-asa, so duwa kong aki pira, 70. Ikaw, ilingon mo man, computon mo man nga ni. Tabi kung pira man Ako talaga naghanap matatadangan iba, sa kung kuya. dahil mo kayang buhayon sa mga aki mo, kaya tupig pasensyan ta ka na. Ako, naggugusto Kaso ko ngunyan sa ako pamilya naman sa na nga nag-aagat ni sa imo, ta aki mong mabuhay Ano man nga ni ko mag- sa kuya yan eh. Ano man nga ni magiginibo ko? O di dahil pasensyahan. Si pala ka na. Ayun, talaga. Pero ang Anong problema kaya po kayo isipin mo tabi sa mga aki mo man. Kung kinasuhan mo siya, napakulong mo siya, inot na inot, Imbis na may 4,000 magutana. magasto ka mo para sa mga abogado. May dugang lang nga ni partner, May 6,000 na nga 6,000. niyang gusto man. Nanay Tinay, ipaka ano mo. daw kung buksan tan sa tuyang puso? Ano? Isipon ta na ang gusto mo mangyari Baka nangingibabaw sa na sa imo dagit. para sa mga aki. Ang Dahil gusto ko magaling lang, nagpalyar si Manoy Ambit kan pagtao. yung kulang, ang ngunyan nga ning, ang gusto ko, ang itataw niyo, sustinto sa September, Agustong gagastuson me. Late-late yan magtao eh. Alimbawa, dahil yaong kita Tabi digdi. ka. Minsan, nalalate man kaya Diyos ang ko, so kinsinas sweldo ka ni, tapos dahil ang man- ginibo mong sarumbulan, imbis nagastos na kan mga aki mo. Siyempre, Diyos ko, rang gasaho. Nagigipit man baga ako. Bako man ako Bako, sa totoo talaga, utikong ka. Paano man ako? Ano Ano, pa pala kung taso aki mo, nga ning maaraman kung anong totoong pigigibo mo sa muya. anong pigigibo nga ni? Kung paano mo kami yung talagang igipit na Ako ang maayong pigigipit na mag-load mo, kami lugod. sa imo. Ako ang Taraman pigigipit ta ka mo. ni minsan da ako sa imo malod ta kaya kung buhay ng aki ko pero kunya na nangangaip ako Ito para aki sa mo mga yan aki dyan, ko. minor. Iyo po. Okay, dito pwedeng isa. Kunya na nangangaip ako para sa aki ko yung napigaagad ko bako Iyo. para sa kuya. Nangangaipo, pigtatao ko baga. Inang pigtataw mo. So, Ayaw ayaw kayo ko na nga may baga. reskulan, Sir Butch. Daniel nga nilamang narumduman maski sa rong notebook. Iyo na nga. Ayan, baga, Pero Sir Butch, may ano pigtatawa kaya nga ng ni baga ako sa tanong Indo magura? na may pigtatawa ako sa Indong kunyan nga ni. Ano pigtatawa Piga mo ano sa ko man 4,000 baga sa nga ni? sweldo ko. Kung pag-isipon rang kasaho, ang 4,000 mo dahil makaando sa alunang kang aki mo, so Ano yung kisarong bulan. Ano nga nang gigibong ko? Itaw man ko kamo kita kulaw ng sweldo. Nag-anap ka kaiba. Ay, bako sa Ay, Diyos nagkunyan ako ba? Ano Ano ako? talaga? Dagit ni Manay. Tatay, ara mo may reskwelahan maski databi sa rong notebook na taday mo lamang nabakalan. Pag Eh, man, nagpapagod kami ako- kan Ma'am Rams pagiro ng Marta, pero sige inom-inom. Dahil man po. Iyo, sige ko ang inom. Grabing problema. Ay, sus, Diyos ko. Tay, Puro uminabot daw sa pag may punto problema na ka. napano na si Nanay Tinay, kaya kamuya Sa kaday na Talaga ko ang tago niyan, pigugutan ni dahil Manay. ako, Kwasa kayo milanap ka kiba! Dahil, Takong kaya na yung minanap yung iba. Mas iya kita tios, magtatabangan kita. Pirang years na ako nagagad sa yata. Tigisusuportan ako sa tabi kang aki ko. Iyo. Eh, Pero ngunyan talagang yaong kita gabi na digdingon ako yan, kagipitan nagrampangan kita, pwede kita makapag-uron. Alat mo na Nanay Kung Tinay. ano, Mas paray na yan na iluluwas din doon sa indong mga kaulagbuat. Ang kamautan mo, madagdagan ang 4,000 Kaya para sa man daang mga dagdagan aki. 2,000. 2,000. 6,000 na. Pero, ang
abo mo mangyari na magpapatapusan Maanap mo ako na yan? Okay, halimbawa, Tay. maniambit, magtugod siya na sa Ismail. Pero abo niya na magalat matapos. Matapos Kung mangyari, pwede, nay, naman may- yan. Paano pa buhay man po ko. ako kang ani? Bata, so pagkagadang kang aki, may yung ani, kinuha kong 30,000 mo na binalik. Ano ko kita, ito. tatay? Meet halfway Pang- kita. ano Meet man. halfway kita. Kahagada ni nanay. No rin mo gustong Na magpuo ng 6,000 kung sakali. Maingon Unya. Kung magtugot ka. Unya na pagtao niya. Ngunya No, na no rin. Nagtatuo yung profit siya size, pero Agosto, para sa Agosto ito, Ma'am Rems. Nagtao ka na gusto. Ay, no, pero Para sa July. July ito. So ngunya naman na At least, bigatawang ko talaga tabi ang bulan-bulan. At least, alam mo talaga ang nagkakaon mga aki mo. Bako man sa pag ang So, sweldo ko 30 ang tarawan namin minasuldo sa tulos 6. kami. Ang gusto mo Depende, ma'am, kung ano gusto niyang oras magtao. Ang gusto mo, kung matao siya sa pizza 6,000 na. Ayo. Oh, tugot na manoy. Nag-usap Kasi ako mga bumbaan mo na supply ka yun ng mga na. aki mo. tumugot ka na ta. Ito may preso na sana. Mas Total, mas manipis marima ka ng na. malipot na bakal. Maano ko sa ngunya na anong pagsweldo ko pang ang ano. Ano Tugot ito? na manoy na 6,000, pero kung pwede, punan mo na sa pizza 6. Eh, tugot man ako tabi Oh. na ano na sa Manay. Ismail. Ngunya na September 6. May ano ko, Maingawa. mainguwaon ko. Oh, manay. Minguwaon din, pag inguwaon, siguraduhon mo. Oh, saan mo gusto kayan pag resibihon mo ang 6,000? Gusto mo sa'yo mo, Ma'am Rems. Ano, di mo Oh, naduwahan na digdi. May nagre-remit ay pantuluna. Pantuluna. Ayo, mapagalon. Mapagalon man talaga, Ma'am Rems, pag ano, kami pang nakikimairak. Pwedeng banga-banga manay, kinsinas katapusan, tig 3,000, pwede. Pwede man. Ano, pwede ito? Mas magyan ito, manay ambit. Na Kabanga-banga, 3,000 kinsinas Kung katapusan. gusto mo, mag-approach ka mo. Kaysa biglaan na sa 6,000, mas magabat. Anong gusto magapo? Ano? Kung gusto niya, mag-approach ka riyas na bakal. Yugon mo. Kaya man sa akong problema nga ni, kung talagang igwa kong kwarta, tatawanan taka. Pero kung di talaga ako, di man ako magiginimbo kong desisyon mo. Tapoton taka. Kaso rin ka man, nagtao sa muya, kisubra. Oh. Kaso rin Bako ka man man, yan, sobra, bako pig-agadan kan mangkulang. mga aki ko Oh, na bako nagtao ka. magkasobra, bako mangkulang. Iyo, oh, kaso sa birthday kang aki ko. Oh. Aki mo. Oh. Oh, nag-agad sa mo, ano, tinaon mas kilamang 50? Nga ano nga ni, tataw ko na sa ruman nga ni nga kung ano. Dahil ka magparataram na saro ka, ilingon mong itsura mo, pero kung naglalakaw ka sintro, bako arog ka ng itsura mo. Unya na damili niya on di face to face. Anong gusto mong sabihin ka ni Tsura ni Manoy Ambit pag naglalakaw sentro? Sir, bako man arogan kan magsangli, para mo niya anong damili pormada? nagpairak. Anong pormada? Anong pormada ka ni sir? Purma bagang garo. Jan Lloyd. Impoy, so impoy. Empoy. Grabe man na impuy man. Si impuy, iba man ito. Ah, si Impoy. Si impuy, kita. Oo, kita. Tapos ngunyan, Ano ni nabuang ko, tarog ang Ano? kalmawag sa mga anong. Ano Manoy Ambit? ano ito, Nay? Kaya mo Talaga di hinabuan? mo niya, da ako ngunyan talaga pigpapaluwas ko ng sungay ko, taraman ta ka. Ayo. Ayo. Kaya mo hinabuan ta? Ayo. Bako Ngunyan man, ako. paano, may igwa pa sa mo yung nangyari ka ang income panahon. Panahon? Yaon pa dyan ako. Ay na, kung gusto mo. Kaya ka pala niya da inabuan, tarog ka da kaya, Nay. Traidor man talaga ako, traidor man siya. May nagapod. Managapod kay Tay. Sayan Manoy, si Merly, bako man. Okay. Pero, balik kita, Nay. Ang pinaka-objeto kan sa tuyang programa, Susustento? susustento, Okay. matabangan ka, at the Dahil, same ma'am, time, si Tatay man, kaya bago man kahit masyadong to- magabatan. Kaya ito po ma'am, dahil sinda na nag-aanong mareke ito sustento sa kuya, naghahabol. Tayo ko sinda ka itong mga kunyan, mga business ka ito. Na ang business nindang iyan, saro pa yan sa pigiwalan, may pa ka ito. Natay tutabi, sir. Sinda ka ito, nag-arano ki droga. Oh. Abo ko tayo. Nagkakwari Gusto mo ki ba iluwas to? ko? Abo ko May ko tayo kwari yan. ki ba to? Tadahil sa mga aki, may kuta. Gusto mo luwas ko? Ako mo napataramon mayo. Oh. Ika Si Sir daw, Inot na nagtawakan sa kong puntos, bako ika? Oh, mga tracking mga puntos ko. Ma'am Rose, pakikat na lang. Yo, sige, bayan na. Dito na Dahil ka na yan Dahil na pagtukaron. pagtukaron. Dito na pagtukaron Duman. dito na pagtukaron ang dati mong negosyo na may kwari ka kibato. Okay. Sustento lang kita. Sustento. Kasi makairak sa mga Dahil mo naman, aki oy, na... digdi na kita sa. Total nagkasundo na, nagtawad ka sa Ismail, okay man sa iya. Okay? Alagad ang gusto ni Manay, ang sa Ismail, kung mapupwede, magpuon ang unya na pagtarawanan. Iluluwas man sa kuyang may bata ko. Nag-okay naman. Pa nga, nagsuriyaw na, nag-eskwela mo, napatapos mo sa akita, dahil dyan sa kunyan. O, buwaka, gusto mo magpasiring kita sa PNP kung ano, nakalog so aki mo tabing por... Kung scholar sa bio, nakalog madamit, nagadang kong aki. Linaw ko na scholar sa bio, for sa purpose, ara mo kung anong nakuha niya. Pimirong nakuha niya is
30,000. Nakalogan 2 years. Dem na ko pag-istoryan ka nga. Siyempre, Okay. andon. Sige, bayatan na ito. Bayatan naman na. Ano nga ni? Para taram, teka ka nagpunta ko. Aliyon ta na sa istorya ngo, nasa picture kan istorya ngo niyan ang mga negosyo tungkol sa kwari sa Kabato. Digdi kita sa sustento, tayo ang kwanta. Nanay Tinay, alam mo na, pwede kami makiulay sa imo na akuon mo so 6,000 na pakiulay sa imo ni Mr. Alberto. Total, gusto mo man madagdagan, O nagdagdagan man. naguminto man. Gusto Pero, mo, dahil na ang pakiulay man kay Manoy Ambit, itaw man, tulos. Dahil na initapuson na loan ni Tatay Alberto. 6,000 tabi, Tatay Alberto ngunyan tabing pitsa sa kan September. Sige na, sige po. Nanay. Ano, pwede kitang matabangan ni Atty. Bots magibo kamong kasuratan. Magibo Yo. kita Kami ang testigo digdi sa programa. Notaryado. Hindi po. Na kadapit sa ano ka gusto magtao Manoy Ambit? Ang ano may baga po, Attorney Tabi, sir. Minsan, di man talaga nag-ano sa... Eksakto. Okay. Yo. Nasabutan ko yan. Lalo na kung papamanila kami na rabusin ko. Tapos maano. So, anong mga pizza nag-abot? Nang unang ani ako, kaya sa tugang ko na, itaw mo na sa inda. So, mga pizza ano talaga nag-abot ang sweldo? Mga 3, Okay. Pakinan nila po ka mikropono. So, okay sa imong pizza sa is? Okay sa imong pizza sa is. Taigwa naman kay allowance Pwede man, from okay man. Okay pizza man. tres. Okay man. Ano ang gusto mo? Okay, Gusto man. ko tani manay, kinsinas katapusan. So kung pizza sa iskal, ang sunod gan pizza 21 or 22. Pwedeng banga-banga. so mangyayari- Kasi kung magabat din sa imo na kung biglaan na sa 6,000, mas madali gayud attorney kung turo 3,000. Mas Sir, ano tabi man- pwede mag-apot. So itatao niya po ngunyan, bilog na 6,000 kasi para sa August po ito, iyo. Dahil man gusto po mo kami bilog mo nakakuha na 15 kang August. Okay. So, mapo naman kita kan 15 na katapusan for the month of September. Opo. Yung partner. Okay. Ang O naman yung bet. basta ang ano ko sa inda kay ito Tabi, dati bigano ko sa inda para ba ko man sa kuya magabatong kang inot. 2,000 ang kinsinas, 2,000 sa Kunin na ngunya ang katapusan. tanaging sa 6,000. Ang gusto mangyari ni Manay Tinay, ngunya na pizza sa istawan mo siyang sa 6,000. Bilog. Sa sunod na tao mo pizza 22, 3,000. Sa sunod na tao mo pizza 6, 3,000. Iyon na yan ang magiging pattern. So, bali- Okay na yan, Manoy Ambit. Oo. Tranquilo ka na dyan. At least mabawasan lamang sa isipon mo na ikaw pwedeng maghemes da akirehas. Makatao kang sa 6,000 sa pizza Continuous 6. fund pag-ibahan Pag nito ni pizza Marlene. 22, 3,000. Pag pizza 6 otro, 3,000. Pag pizza 22, 3,000. Iyo po. Ayos na yun sa imo. Pwede man po. Manay. Para Okay ba sa man imo? talaga magabat na Magibong man sa kasuratan, kuya. tabangan kita ni Atty. Nanay Boots. Tinay, Okay na. Oo, dahil ka na magparaduwa-duwa ta sabi nga ni ibaga ni Atty. Boots, depende man girarayan sa kapasidad ni Tatay Alberto. Di, mga otro taon, balikan naman digdi, padagdagan ta naman kay 2,000. Mga araw kayo ng pizza naman. Hindi na ba, maski pa sir talaga, kung gusto ko talaga. Pag nagmahal na naman sa Marakalon, padagdagan na naman. Pero kunyan, di, baka pwedeng Basta so kaya ko naman talaga ma'am. Dahil naman ako, kung dahil ko nagalaga kaya, dahil man ako magkaya. Ay, pero hindi, kaya mo na yung 6,000 lang. Bali, ano na. Okay na sa yun sa imong 6,000. Ba't para sa mga aki. Okay, para sa mga aki. Para sa mga aki, Nanay Tinay. Dahil man ako nagpapaltos talaga sa ano Nya ninda. kung magkuaman Kaya duman pala si din nya kung magkuaman duman si Manay Tinay sa 6,000 ki pang bakal mang lipstick okay man. Bala po siya. Buhay ko Wala po dahil siya, yung ta. lipstick. Buong buhay mo, dahil ka nailing ng lipstick. Ako, nag-ano lang, namumuhay. Gusto ko Nya lang, pang bakal namumuhay lang na dahil na pa ko timing. ng lipstick pambakal ki kalson. Magkuha siya duman. Bala po siya. Okay man daman Basta ako, sir, namumuhay na akong timing sa amo ko pa, no? Ang amo ko pa, no? Nakulao na tabang man si kuya. Ano, maski once na may emergency sa mga ano ko, mga kimi. Automatic man. Nadadalaganan man. Nadadalaganan Kaya gusto mo ko man man. i-maintainer ang trabaho mo. So, man. Iyo po, ikaw, iyo ang ano ko kunin sa ako niya, bossing ko. nagdadangog si Atty. Bots, alang-alang sa mga aki, okay na sa imo magtaw kang 6,000 sa pizza 6, 3,000 kada pizza 22, 3,000 kada basta pizza yun na sa po yan 6 ang sa mga kunyang masunod. gayod. Yun na Okay po naman. kayo, Diana. Ano, basta, Okay na ito. Okay na yan. Oh, Nanay Tinay. Anong manay gusto mong kasuratan na tabangan kita ni Atty. Bots? Oo. Magpirmahan pa mo? Permahanin Ayo, doon, notaryado. Ayo, tabi Ma'am Rems, pero ano yung agad ko sa iya. May iba ka pangirit. May iba ka pangirit. Tabi Sir Jos, so aki ko baga nagadan. Deman siya nagsusuporta. Kaya nagpagiba kong kasuratan tabi na sabi kang is kung nagtataw na suporta sa iya, so aki ko, ano, makakakuha siya. Ikaso baga, dahil ka man pigsuportan kang aki mo.
Bakuyo. Okay. Oh, May Nagagat- SSS Iyo nga, claim. di naman ako ito ano, aram Oni, talagang, So, waiver. Waiver. Ma-waiver. Ma-waiver. Mo na waiver. Pero mahina yan. Ikuanan ko yan. Tumapay ako. To whom it may concern. Ay, basahin ko partner. Sige. Iyon na inis yung pinabasa mo sa Nadali na siya ulitan. ma-claim. Iyo. Okay, dahil ka naman kuha man ng Alberto, tayo ka nga niyan mata. Yeah. Okay na yan, talaga ako. Gusto ko maraman lang. Aram ko manan sa mga kan aking buhay ani. pa sa indong mga aki, kan buhay pa ining nagadan, nagsusuporta ba ini sa imo dae? Di man po. Nagsusuporta ka sa iya dae? Sa inda po. Okay. Sa inda po, O nagsuporta niya, ako. nakasurat digdi Attorney Botch, tanganing kung may correction ka tabi, right here and Subling pwede mo pulpit. tabi ini yung ano. To whom it may concern, I am Alberto Garcia Rangasaho at legal age, Bicolano mo, Filipino, married, and a resident of Barangay 32 San Roque, Legazpi City, after having been sworn to in accordance with law, dispose and state that I am married but separated with my wife, Cristina Rangasao, for almost 7 years already. Okay yan sa'yo mo? Oo, Totoo yun eh. nasuway ka mo, Nakasurat. 7 taon na. Separated na kamo for 7 years. Iyo po, Okay. 7 years. He did not provide any support to me since I left my family. Dahil ini sa imo, nagsusuporta ang aki mo, puon kan kamo. Maghali ka, kan puon maghali ka. naghali ka. Iya po. Okay. Okay. In view of the foregoing, I am not claiming the death claim of my son, Alex Rangasao, 25 years old, born on March 16, 1997. Nadai ka, ma-claim ka. Dahil ka interesado kang death claim, kan sa imong aki. Iyo po, ano ko talaga yan, ano ko talaga, sa mga akit man sa I hereby para sa authorize mga my akit. wife, Cristina Rangasao, to claim all the death claims of our late Napig-autorizar ko son. na sa kuyang dating kalab team, Cristina Nasyanan, mag-claim kay ne. Kan Iyo po. kabos. Yan ka, boss. Kabos po. I hereby declare that all written in this letter are true and correct. Iyo po. Okay. Sworn this August 22, 22 25 na of, ugaring ko niyan. of Legazpi, Philippines. Pwede mo Yan na ang nabasa pinirmahan. ko lang tabi yan. Pwede mo nang pirmahan. Ballpen. Saruin sa mga kondisyon. Ayos na magamanay. Ay, talaga. Anong pa na naman? Ano ba? Hindi, pero mga komentaryo Ako na na ako. Acceptable na ba sa SSS itong dokumentong iyan na surat lang? O baka may kukuha na formal na papel. Parang notaryadong papel yan. Pero pirmahan mo Pirmahan mo na manggiray. yan. Pirmahan mo mangiraray. Handaon taso notaryadong Ngunyan, kung kay po ang dokumento. kinotaryadong papel, papirmahan gira rin sa Si iyo. Attorney Butch, ikaw na po Attorney Butch Iyo, ang magibo. magibo Okay. ata. Si Yan, Attorney Butch. serbisyong Butch Lucila. Serbisyong legal. Ano panghirit mo? Takong pignin ng Diyos, may saro ka Ikaw panghirit. kapag agadan. So, 6,000 okay na. Ano pa? Ano baga kayo ni minsan na, pag oras man ki may eskwela, pag tagatugon man siya, maski puro paano. Aside kang 6,000? Oh, di man Oh, kung hindi, ano? ano. Ano? Mga pagpapajalibid naman nga ni dapat. Iyo, pero once a year. Siguro, Di, di ko aram talaga di mo na ako pwede pag anuhon ta. Grabe naman Ay, yan eh. makahiriti Sa- pa na, Ano ikaw. naman ako? Di, doon na Ay, ako. So, naipit na. Ang kahagadan mong 6,000, garo, duman mo na Dahil kuha saka, ng mga dahil- uni na naman. lang. Tangon yan may waiting na. Kung medyo magtama kapag taga. Yo. Ba't di mo na ako sa nagpupa? Di mo na Ano ka nagkataya? Alam mo kung Talpa ka, Ay, wala na. Minsan nagtataya, minsan dahil. O, halimbawa tumama. Dahil mo katawag nagsugal, dahil mo na ako nag... Dahil halimbawa nga ni magtama. Medyo. Kung sa ibang bagay, halimbawa. Iyo po, pag- Halimbawa ba kung waiting, Tama may lang. racket ka, may nagabot kang 10 truck. May komisyon ka. Hindi man po. Halimbawa lang ani, halimbawa lang Ayun. ani. Halimbawa na si Rip ni Manay Tinay may 10 truck nag-abot, nagka-komisyon ka kimanang ribbon sa rong truck, di just dito. Oo, itawan mo ba? Bala man, pagtawan mo man. Ya. Dahil naman po. Ay, sa halimbawa lang. Iyo, Dahil kung di mo baga. Dahil ka nga din pagkasarado duman sa daila. Ayun na. Oo, Ayun pa. pero minsan ayos iyo, na ba, Nay? paggaya. Pag Oh, naibalik ka digdita, isumbong mo naman. Okay na? May nagabot ng tig na 20 Kung truck, sukay kayo maski niyo. diit, wala lamang. Magigikang suki digdi. Oh, partner ka di na. Oy, pinadaran nga duman ki. Sarong sako ngayang bagas kami nga dai, So, baligdi ka na naman. O Nina, Yes da. bago magtapos ang programa, klaraon tanin sa yaon si Attorney Botch, medyo nagkakasundo na sa Iyo po. 6,000. Naugma ako. Base naman sa sila. advice mo na medyo diit na konsiderasyon. Oh. Dahil maski ako manay, ako man, kung ako personal opinion ko ang aputon mo, yun man mag-advise ko, pag pinapriso mo, maski lugod 1,000, 2,000, dahil lamang baka, ayun na. Pero at styling ko, maman ako. Dahil man, mahiring Dahil mo. Sa mga man. aki. Sa mga papasip aki pa mo. magman. Sa mga aki. Oh. Nanay, ini pong Paano pigrani Lalo na sa mga Mauuna minor sa de imong- edad na mga Yan, aki. ining pinagrani mo digdi para sa mga aki, di ba? Bako para sa imo. Sumunyan, so kaugmahan mo, isa't aside mo muna. Tan pinaka-importante sa Saka, mga aki, gusto mo aram mo ba, mapaklase, Nay, dahil mo ako mapakakanin pagkuhan, maray. Deep inside, paano ka maugma na so dati mong kalab team napipriso? Dahil man talaga yan. Ang mga dati tang kalab team, gusto ta maugma manggiraray pag mailing tabako. Depende, Pwede man, partner, Mr. kung may Sarap, kalabti mapriso. man siya. Pwede mo mapriso sa puso. Di,
tatabangan na kita ni Atty. Bots magibong kasuratan para diyan sa 6,000 bulan-bulan. Plus ini, gigibuan pa Pero ini, ang gusto attorney. mong ang primerong bingga sa 6,000 ngunya na pizza 6. Sa pizza 22, 3,000. Sa pizza 6 naman, 3,000. Yun ang magiging pattern. Sain mo ya recipe yun. Saan do gusto mag-resibihan? Sain mo gusto mag-recipe kang... Ay, Digdi na. nagtatao po ako sa barangay Kagawad mi. Ito dahil duman sa pinag-ulayan manindo before. Ay, ganyan yung medyo Eh, nagbago. unya, nagbago. Pwede madigde. Aputon ta si Manay. Sain mo Sa'yo gusto? mo na, Ma'am Rems. Ah? Maski O, di digdi na na sa lang po. opisina? Digdi sa opisina. Okay Kung man di siya sa'yo, ma'am? mag-comply ba, pwede ko na siya Okay, ma'am. kasangatang kaso. Okay na. Okay, sa'yo mo tatay. Digdi na ang tabi. resibi. Okay, ma'am. Care of. Yaong ka na naman, partner. Dahil kay confirming niya. Isipon mo pag sa kuya yan rin ni Met. Ako baga medyo lakwat zero. Napaagi baga ako sa turutupada. Oh. Tapos, priso! Priso to naman ang susustindo! Tumino, bo! Pag uminaga ka. Ako napirdi nga ni. Ganyan ako dahil man sa kunagtao niya ako si Manoy Ambit. Dahil mo ito may pinirmahan nga ni. Iyo, pero dahil niya ako nagtao. Pero napirdi na nga ni. Kaya Pirdi sa imo, pala. partner, tayaw ka. Attorney Butch, magibutabi kita ning kasuratan kan sa inda tabing pinagulayan Bago mo niyan. agreement, iyo Sige, na. digdi sa opisina maresibe kan sa indong Oh. kan 6,000 para sa imong mga aki. Tapos, 3,000 pag pizza 6, 3,000 pag pizza 21, Pizza 22. Digdi mang giraray. Anong mensahe mo man ay tinay kay Ambit? Ano ang matatara mo? Enjoy. Enjoy! Thank you. Ikaw man Manoy Ambit, ano ang mensahe mo kay Tina? Salamat. Salamat. Sa mga aki nindo. Sa mga aki nindo. Salamat manggaray sa mga aki ko na nag-arano manggaray Oo. kami. Tanda mo pa man ang mga pangaran kan sa imong mga aki sa Iyo iya. po. Si Rizay, arapo di daw. Tanganing mapilman ninda na an sa indang ama maski puro papaano yaon sa pagsustento. So mato akong aki si Ginny Ranggasaho. Tapos so nagadang kong pandawa si Alex Ranggasaho. Tapos so pangtulo ko na si Charmaine. Tapos pang-apat ko na si Gabi. Tapos so pang-lima ko na si Lema. Tapos so pang-anom ko na si Jason. Pang-pito ko si Junjon. Dahil mo namimiss ang mga Alam aki ko na mo. partner. Na-miss ko po. Na-miss ko. Okay. Na-miss ka mo. Kunin na. Kasi kumpara duman sa imong pagkaibahan mo niyan, saro versus pito, ano lamang sa pagmatikan sarong ama na Minsan Natutulala ka man. kukunyang ko. Kunin na. Na-miss ko man. So bago Mga partner, aki-aki. ang apot mo, anong pangaran kan mga aki niya? Unin na ngunyan kung tanda mo ma. Anong pangaran kan primero mong agom? Christina. O, so pandoa. Marley. Ayan. Marley, may iba ang tuno partner. Iba ang tuno. Christina, garo baga alayon, Christina Supangdawa, Marley. With a smile. Okay, attorney, ano po ang advice mo? Tabi yung nagkauyo na. Walang advice ko Alagad sa tabang mo yan, Opo. dahil... Ano, advice ko lang sa inda, sana maging civil na lang kamo. May mga aki po kamo, lalo na may apat pang minor na edad na mga aki. Siyempre, ang bilang magurang, dapat yung primary goal nindo, maparahay ang pagpadakula ka ng mga aki na ini. Lingawan na ang dagit personal sa both side, ang importante sa mga aki. Oh, isipon ang karahayan kan Oda. mga aki. Dahil na sa magparaiwal, baka magka-binatian na mangyari, sinda, maging walo na sa aki ninda. Nagtutubod ka nanay Christina naan sa ano man ang relasyon, pag igwang day nag-work, bako lang yan sala kan saro. Ayan. Okay? So, mga tugang, nagkasundo, ayos naman na ha? Opo. Pizza 6, 6,000. Opo. Okay. Ay po. Uy, ayaw. hindi, pagligaw-ligaw, ita ba? Nadali kita ka. Tatay, ano ang pangaran kan primero mong agom? Christina. So, kaibahan mo niyan? Marley. Talaga. Mga Pwede, tugang. alat mo na partner, hagadong ko to kasi haloy naman sindang nag-holding hands partner. Ikaw man. Hindi, gusto ko lang, for the sake of Mag-shake hands. friendship, Bakit karahay. magkuryinting manalay tayo? Anyone tanga ni partner, malay mo magsan. Dahil, ano man sana, para sa ano kan mga aki, sangaran kan mga aki. Pwede mag-abrasa. Dahil na. Ah? Dahil na. Natatakot si Manay. Natatakot. Apo ko nakimangarog kaya. Dahil, sa barangay baga, sabi baga kung pwede Para maayos. maabrasahan manay. Natatakot ka na manalay tayo ang kuryente ni Ambit sa O, imo. dahil naman. Wara ng kuryente. kita. Ano ang mensahe mo kay Ambet? Natatakot si Manay na bad makaputan siya ni Ambit. Kiligon siya. Yan. Namapaihi siya. Oh, kung dahil mo yan mag-ibo, totoo, na may pagkamuot ka pa kay Ambet. Ay, Diyos ko, sus mamalas ko mariraw. Di nagbukod ako. O, di kung dahil ba na sana, abrasa, shake hand. Oh, yan. Yan. Ambit! Nailan mo sa pandok niya, partner? May narumduman si Manay pang...
Mensahe kay Ambet, mensahe kay Ambet. Ayun, nabaga Ma'am Rems, enjoy. Okay. Darating ang One word araw. lang talaga? Oo, may Okay. oras din. Bueno, mga tugang sustento. Nagkasundo ang demand ko ta 8,000. Alaga, dahil sa advice ni Atty. Bots, Buda, day naman kaya partner da. tapos medyo dahil na kaya, Aha. nagkasundo na magtawad man Sa si Ismail. Abed sa Ismail. Ang tarawanan, pizza 6, primero sa Ismail. Ngunyan. Pero masunod, 3,000, 3,000, 3,000. Yan. Magibuni Kinsinas, katapusan. Yan, si Atty. Bots. Kaya lang dahil nagtatamang kinsinas, kaya ginibutang pizza 6 sa pizza 20. Oo, pero ang ibig sabihin ka to partner, Duwang 15 beses days. sa bulan. Oo, Oo. every 15 days. Ayan. Sa tabang yan ni Atty. Bots, magigibuhan ng kasuratan and magiging instrumento ang opisina kan action ko ta digdi i-remit an sustento, digdi man i-turn over ang Hindi man sustento. kupaon. Ano ang nakudan mo niyan tabi tatay Ambet? Ano minsay mo sa mga kaparehas ta, mga kalalakihan? Anong Ano ang naukudan Yan. mo? Ano po? Sa mga pangaran na King, Nico, Ambet. Charlie, oh, Paul, Albert, oo. Medyo maugma ko ngunya na udang ko ta. Nagkauron nga ni ki tamang ano kami. Haloy na kamuday nagpi-face to face ni Manay Dahil Tina. na alay na. Pero dahil mo man tatay pinagbabasulan tabi ining naging desisyon mo. Ang Ano Day naman Di naman yung po. ambit. Dahil naman anong da. miss gusto ko Dahil mang- naman data. ang Yaw gusto na? ko lang so ano lang pa nung buhay lang. Normal ayos lang na buhay. Dahil ang aranuan pa. Sinunod mo sa nasupuso mo tay? Gusto ko lang na tranquilong. Sa mga playboy, anong mensahe mo? Mga playboy, tabi, ano yung ambit? Dahil nagad po. Huwag tularan. Sabi niya partner, Ikaw man ay tinay. dahil Anong na mensahe da. mo sa mga kalalakihan? Dahil na da kay puwan ng Yan. ano. Anong mensahe mo sa mga mensahe? kalalakihan? Mataram, sir. Yan. Ay, sus, Sige, talaga. sige. Sige, ano ang mensahe mo Sige. sa mga kalalakihan? Tularan. Sino ang wag tularan? Ang isang Sige, di pangalanan mo. Huwag tularan si. Wag tularan si Alberto Rangasaho. bakit? Pag-arog kang kaira kang mga aki. Okay. Mga aki ang nag-ano. Kung igwa ka nagsasaper. ng pangaran na gustong makamidbid except kay Alberto, anong pangaran ang gusto mo? Dahil naman ako nag-anak, Ma'am Rems. Okay. Ta gusto ko lang buhayin ng mga aki ko. Joshua, abo mo. Tama na yan. Bueno, mga tugang, nagkasundo na po. Kamu ang testigo na ang programang Tabang Ora mismo, ang Action Call Center na Kubicol, instrumento, bako mga tugang para palalaon ang problema, kundi tarabang-tabang na ayuson, tawanan ni solusyon ang problema. Arog kang kamautan ni Congressman Saldi Cohen, kamu Congressman Jill Bungalon, na makatabang sa mga kababayan Tabicolano sa tabang man ni Atty. Bots Lucila. Kaya ang importante, susustento ni Manoy Ambit, may tao, maresibi man ni Manay Tinay. Para. Tanaring daing, risas na Buda, mahal. para sa mga aki partner. Para Yan sa ang mga pinakamagayon partner. Kaugmahan Para sa ta. pamilya. Kaugmahan ta partner na so dating Isipon binilog nito. na pamilya partner. Ang Action Call day Center. naging maray, pero yaon ang Ang kamautan sa Action Co pagtabang. Center, ngunyan, remittance ko na. Remittance center. Remittance Center. True. Tapos, padala pa. Yeah. Action padala. Ay, Sabi kung talaga, hindi partner. so, Kung may smart pala, pwede man action ko padala. Ano na, apon mo dyan, garo Palawan Express. Bicol Action Express. ko Express. Ako Bicol Express. Okay. Attorney Bot, salamat naman. Attorney Salamat Bots, po. ika ang tunay na samuyang naging katuwang tanganing ang problema kay niong dating nagkaminuutan. Nangunya. Nangunyan medyo Alam na. ang pinaka-importante Attorney Bots tabi sa tuyang obheto makatabang na itauta sa inda. Iyo po. Salamat tabi Attorney Salamat Bots. man po.